Piro an duni, dili aren maglugay na duma ki kyo, tak malik aren na an tagapadalaya ki aken. Maskin iling tan sugid ko, ula bisan isya ki kyo gainsa daw indi apunta. Gangasebe kaw gid, tenged ta ake na sugid. Piro sugiran ta kyo ta matuod na mas dayad para ki kyo daw bilin ta kyo, tak daw magpadayon a na duma ki kyo, dili miling isya an na magduma ki kyo na sal-i ki aken na mag-ubay ki kyo. Piro daw bilin ta kyo, ipadala ko kanen an na an ki kyo. Daw mabot kanen an, ipaintindi din ta mga ittaw na ula gapati ta Dyos parti ta ira na sala, ake na pagkamatareng daw pagsintinsya ta Dyos ki danen. Parti ta sala, ipaintindi din ta mga ittaw na danen an nakasala na kuntra ta Dyos, tak ula danen gatuu ki aken. Parti ta pagkamatareng, ipaintindi din na matuod na yaken matareng. Yi pa matuod na yaken i matareng. Malik a ta ake na Amay, daw dili anyo makita paryo ta pambal ko ki kyo. Parti ta pagsintinsya, ipaintindi din ta mga ittaw na ula gapati ta Dyos na sintinsyan danen an ta Dyos, tak Satanas an na pasunod danen na sintinsyan din en. Tama pa inta mga ambalen ko ki kyo. Piro dili nyo pa maintindyan an duni, tenged ta inyo na kasebe. Ta paabuton na adlaw na mabot Dyos Ispiritu Santo na manugtudlo ta kamatuoran. Tabangan kaw din para maintindyan nyo tanan na kamatuoran na alin ta Dyos. Mga isugid din ki kyo, dili alin ta iya nang na isip, tak isugid din an mga namatian din alin ta Dyos Amay, daw isaysay din man mga matabo pa ya. Ipakala din na daw ino na an ta Dyos, na an man ki aken, tak ipaintindi din ki kyo ake an na mga ambal daw mga buat. Tanan na naan ta ake na Amay, yun man naan ki aken. Yun tena an na gambal a, na ake an na mga ambal daw mga buat, ipaintindi ta Dyos Ispiritu Santo ki kyo. Gapadayon Jesus i ta pag-ambal naan ta iya na mga tinudloan. Dali nang en mabot uras na dili anyo makita. Piro ula nang manlugay makita nyo yaken i isab. Gainsaay pila na mga tinudloan din, Ino bet den ambalen na dali nang en mabot uras na dili ta kanen an makita, piro ula nang manlugay makita ta kanen an isab? Ino bet din ambalen na miling kanen an ta iya na Amay? Sigi pa danen insaay, Ino bet din ambalen na ula nang en lugay? Dili ta maintindyan daw ino bet din ambalen. Naaman Jesus na liyag inta ta mga tinudloan din na mag-insa ki kanen. Gambal kanen i ki danen, Di ba gainsaay kaw daw ino bet ko ambalen na dali nang en mabot uras na dili anyo makita, piro ula nang manlugay makita nyo man yaken i isab? Sigurado gid na matabo iling an tan, daw sugiran ta kyo na mabot adlaw na mag-ug-ug kaw daw mag-aya, piro mga ittaw an na ula gapati ta Dyos magkalipay. Mangasebe kaw, piro ta uryan marwad en inyo an na kasebe daw masilyan ta kalipay. Iling tan na maagyan nyo, paryo ta inagyan ta bai na gapasakit, daw segeng iya na pamatyag, tak gabot uras na magbata en. Piro nakabata en kanen an, malipatan din en iya na kasakit, tenged ta bakod din na kalipay na natao iya na bata. Iling man tan kyo yan, tak gangasebe kaw anduni, piro mabot adlaw na makitaay ki isab daw malipay kaw. Bisan ino buaten ta duma na mga ittaw naan ki kyo, dili marwad inyo an na kalipay. Umpisa ta adlaw na malik a naan ta ake na Amay, dili kinanglan en na naan kaw ki aken mangabay ta bisan ino. Igo gid na dili kaw en naan ki aken mangabay, daw sugiran ta kyo na daw naan kaw ta ake na Amay mangabay ta bisan ino bilang mga sakep ki aken, iatag din. Asta anduni ula kaw pa gapangabay naan ta ake na Amay bilang mga sakep ki aken. Anduni, naan kaw ki kanen mangabay. Sigurado na iatag din inyo na papangabay, daw malipay kaw gid. Ake na ambal ki kyo anduni paagi ta mga paanggid na istorya. Piro mabot adlaw na dili aren mag-ambal paagi ta mga paanggid. Ipaintindi ko ta usto ki kyo parti an ta ake na Amay. Ta yun man na adlaw, kyo mismo magpangabay naan ta ake na Amay bilang mga sakep kiyaken. Dili ko buet ambalen na yaken nang gid mangabay an naan ta ake na Amay para ki kyo. Pwede na kyo mismo mangabay naan ta ake na Amay tenged kyo yan pagugma din gid. Pagugma kaw din tak gagugma kaw man kiyaken, daw gapati kaw na yaken alin ta ake na Amay. Alin a ta ake na Amay na giling a di ta kalibutan i. Piro andun i, malin a ren daw malik ta ake na Amay. Ambal ta mga tinudloan Jesus, Andun i, naintindian nay en imo an naambal tak ula ka en gambal paagi ta mga paanggid. Andun i, sigurado kay gid na naaman no tanan. Dili in kinanglan na insaan ka pa ta bisan kino, tak maskin ula pa gainsa ki kaon, naaman no en iya na isip, gani gapati kay na alin ka gid ta Dios. Dayon ambal Jesus naan ta iya na mga tinudloan, Ta kalugayen, gapati kaw gid man kiyaken. Piro mabot man en oras daw andun i en na magbelag-belagay kaw. Kada isya ki kyo muli ta iya na balay daw dilian anyo. Piro bisan dilian anyo na yaken nang, dili a isya nang, tak ake na Amay pirmi gaduma kiyaken. Iling tan paambal ko ki kyo, aged magtaway inyo na nakem paagi ta inyo na pagsalig kiyaken. Maagian nyo mga kabellay naan ta kalibutan i, piro biskegen nyo inyo na nakem, tak napirdi ko en mga gakontra ta Dios naan ta kalibutan i.